Awle. Comment hung petuhai popo kan lawm lut zing cheu. Le hun hmasa taka vawizana guest dinga ei fiel Lalṭhazo Hmar a hmasa takin kan lawm lut phawt ni raw se. Ei hmasa taka ei zawna dingin introduction ei hang nei ding a na, tuta mi dawn dinghai po chu i umna khuo ei hang hriet nuom a. Hmasa taka chun i hming le i hnam hming maw. I hming le i hnam hming le i umna khuo mi hang hril pek dingin. Hun hmasa taka dingin. Ka hming chu Lalṭhazuol a nih a, chun Bihun Veng, Jiribam, Manipur-a ka um a na chu tuhin Delhi-a ka um. Chun ka hnam hming chu Hualngo. Okay. Hualngo maw, a ṭha e. Bihun Veng i ti chu Jiribam maw? Aw. Iemani aw, i thliang deu um a, a ri chu a hriet an tak pak a la maw? A hriet an tak ka ti chu. I a vung vel thil ang deu um a ni chu. A chang zing am a ni aw, i phone kha. Oi, fan ni ka ti. Fan ka on a ni. A ri si char char a ni chu maw. Lawmum. Delhi-a a khawsa mek a ni ti ei hriet a. Delhi-a chun mi members Ei ni ni. Okay, okay. Ka lo hril hman ta naw a, poi khawp el. Ka lo hril hman naw che a, poi ka ti khawp el hi, ka lo suk hmet chang khawmin maw. I lo to el loin. Nangma tieng panga iem mipuihai kuoma hril nuom dam i nei khawm ei hang ring a, chuhai chu lo hang hril hlak la, to ṭawk ṭawk a lo en el nek khan maw. Net thil a ni leiin, network harsat leiin ka lo suk hmet a ni khawm a. To ṭawk ṭawk lo a, lo en el lo a. Mipuihai lo suk hlim kha ei thaw ding a hmasan ka lo hril che ni raw se. Ei hriet thiem a ni naw. Aw, aw. Le next question a, Delhi-a hin eini mi a tlangpuiin maw, exact a ni naw khawmin iengzat vel reng reng am ei um aw eini mi? Ka hriet chieng naw nge hi tak hi chu kei ka fe chau ang a na maw March thla vel khan. Ka hriet chieng rak naw ni chu chu. Tuta ka question kha i lo hriet hman am aw? Aw, Delhi tutaka Hmar a um chu ka hriet chieng naw nge, kei khawm March vela ka fe tla chau ka ni leiin maw. Ka hriet chieng rak naw le. A poi, a poi naw, a poi naw, a poi naw. Chu inkhawmna chu welfare ni nga ta maw? ICI. ICI maw? A ṭha e. Chu a hmasa takin i kohran inlawina han don phawt ei ti maw? ICI reng kan ni keini chu. ICI, ICI reng maw? A ṭha e, lawmum le. Next question a dingin, mipui hmaa i hla sak ṭan kum i mi hril thei dim aw? Ka hla sak, a kum tak chu ka hriet naw na chu naupang department ka um lai vel nin ka hriet. Ka sak bek bek naw a, ana chu ka sak ve zeu zeu a maw kha lai khan. Chun puitling ka hung lut khan hin ka sak ṭan tak tak chau. A ṭha lawmum. A naw le YouTube-a hin official takin hla iengzam i lo upload ve ta a? Pakhat chau la nih. Khawm chu a poi naw reng reng, i thiem taluo, i hla sak ka lo hang ngai hlak a. A hma tieng pei iem video album amani YouTube-a upload dingin hla hai dam, hma tieng project dam i lo nei ve ta am aw? Aw, ka nei a, tuhin pahni vel chu ka nei a maw. Kan la siem thei naw a, hi lai hin buoipui ding chu ka ti mek a ni chu. Hla thar project chu pahni vel chu ka nei a ni chu, tukum chu siem hman ka tum. A ṭha. Chu chu hla hai chu ieng YouTube channel hmang? Tuta mi kha ka question kha i hriet fie naw ti raw? Aw. I hla sak hai chu tu YouTube channel hmangin am i hung upload ding ei zuk tina chu. Tuta a thar ding hai chu maw? A thar ding hai chu. Ka hriet naw le. Sponsor kha pakhat kha sponsor ding ang deu khun a um a, iengtin am an ni khan an YouTube channel-a am an mi up pek ding chu ka hriet naw a. Remchang dan dan ni ni. A ṭha, tuhin YouTube channel i nei amani tu khan? Aw, oi, ka la nei naw. Aw le. La nei naw. Le tuhin hla sakna tieng panga hin i sung le kuohaiin an inhnikpui che in i hriet am aw? Aw, an mi inhnikpui in ka hriet ka sunghai chun chu. A ṭha e, lawmum. Bihun venga um i na, kei ka umna hi te i hriet am aw, la zuk indon zok ka che. Ka hriet chieng si naw. A ṭha, a poi naw, kei kan puong naw bawk le. Kei ka umna chu Hun Veng Haflong-a um ka nih. Hun Veng a ṭhang ve ve ni kha. Haflong ti chu ka hriet ta, ka hriet chieng si naw maw. Hun Veng Haflong-a um ka na maw. A ṭha taluo, ei khuo hlak an ang bawk si. Ei veng hming chu ei intheinghil te chu ring um naw em a. Aw le. A ṭha, lawmum a, Christian hlabua ieng hla am i dit tak, i mi hril thei dim aw, Christian hlabua? Christian hlabua chu A Hmangaina Ka Chawlin ti hla kha ka dit tak. A ṭha. Lawmum. A naw le hla sak mi i ni a, hla tieng pang kha ei hang fe sar sar ding a na. Solfa hi te, ieng chen am i lo phak reng reng? Solfa hi exam chi hi chu ka la nei naw na chu kan chuk ve hlak a maw. Kei hriet chu ka hriet met a na chu chunga ka thiem chu ni lo. A ṭha e. Hma tieng peia solfa hung thiem dingin ka ditsak che a. A um dan chu hla sak thiem hai solfa nang thiem sa lem chun solfa khan tam tak a hang ṭhuoi sa nin ka hang hriet hlak a hi a poimaw ka ti khawp el. Hla sak thiem hai ta ding bikin solfa hi chu mani hriet ding tawk pek hai lo hriet hi hlak inla self a ding min maw. Mi ei lo hril thei naw khawmin ti chu ka duthusam ka lo hril ni raw se. Ka pu hin a mi inhnikpui taluo a. A ṭha, a lawmum, hma tieng hang fe pei ta. Aw. Hung lut mek inla, nakie le comment box hai kha ei hang sound out ding a na. Keima tieng panga hriet ding ṭul poimaw hai hun hmasa zawna lang peng ka ta. Comment box hai nakie le ei hang sound out ding a ni ti kha thlirtuhai hriet ding ei lo suklang nawk a nih. Hla sak mi i ni a, hla pakhat by heart-na ding hin ni iengzam a hun i lak hlak a ti kha mi hang don pek nawk la ṭha ka ti. Hla hi chu an ka by heart awl ti inla, ka hla dit deu hai lem hi chu voi hni voi thum ka ngai chun kei chu ka sak thei vong nghal. By heart nghal tina. Hluk a ṭha. Ngaituo le ngaituo naw kawngkhar khom a ni el khel a. Mani hla dit, hla dit tak tak hai chu ei by heart khom lo rang deu hlak a ni maw. A ṭha lawmum, hla khom in by heart rang a. Vawizan khom an hung request se kha chu. Hla ka sakna hi sawt ve ta chu, hla ziek hi ka nei ngai naw e. Hla hi ka sak thei deu kho, hla ziek ka hriet awl lei hin ka nei ve naw. I hla ziek chu hi a hi i sie khawl a la maw nang chu. A ṭha khawp el. A ṭha lawmum. Hla va ziek a hieng a, diary te a va siem kha tul naw, nangma ta ding bik chun chu. Hi laia i hang sie khawl kha lawmum hle a nih. Le tun hma tieng peng fe nawk ei ta, hla hi tam tak i lo sak khom ka ring ta, i lo sak ta bawk a. Hla i sak hai po po a, hla pakhat bek i dit tak in hril pek thei dim aw, i ditna san tawi ti le. Tulaia ding chun ka ruolnu ti inla kan vengnu tho nunghak Remedy hla sak, I thu inlen hai deng nawk ka ti ti kha ka dit em em a. San chu ka ditna san chu, a chang hnina, Christian sungkuo rem din voi tam i thlawn ta maw ti lai kha ka dit em em a. Tulai mihriem, nu le pa khom inla nauhai ei lo suolna hin sang ta em em a, nu le pahai hi an lungril ei suksawl em em a, nu le pahai ngirhmuna hin ka zuk ngaituo sin a. Voi iengzam an lung a hnuol ta ding ti kha ka ngaituo a, hi lai tulai chu ka dit thar tak a nih el. A ṭha e. Hmarhai hi, hla sak thiemhai hi, mipuihaiin ei support tawkin i hriet ve maw nang te? Ei support naw chun ka hriet deu. Annawleh hla tieng panga maw, hla sakna tieng panga hin, a bik takin Hmarhai hin hma iengtin am ei sawn thei dan ding lampui i hriet a um chun mi hang hril pek la. Hma tieng, Hmarhaiin hma ei sawn theina ding chun, a hmasa takin support tu hi ei nei ṭha hi a ngai phawt a ka ti a. A san chu tun Hmar hla sak thiemtu khawmin Hmar hla sak thei hi tam tak an um a, ana chu ei suok thei nawna san chu hi mipui bawk hi ei nin ka hriet a, mipui an thawk hin hi neka support-na ṭha hi pe inla, hi nel naw ding a ni ka zuk ti a, kei ka ngaidan a chun chu. Tun mi inlar tak tak khawm an tam a, an inlar tak, hnam dang hai nek chun chu eini hi ei inhnuoi lem ni hin ka hriet a maw, hla sakna kawnga hin. Mipui hai hi neka support-na ṭha pe dingin ei hung inngen a ni chu. A van dik char char de, lawm a um. Chuong ang tak chu ei ni theina dingin mipui hai nang le kei ei poimaw a nih. Khu laia Bundu pa amanih vai pa khan eini Hmar hla sak thiem hai hung support naw tawp a tih. Chu chu nang le kei ei poimaw zie tuta ei guest in a hung hril kha. Inthuruol taka hma tieng peia ei hla sak thiem hai hi chawisangtu, dawmkangtu ni dingin a thar a tharin ei hang infiel nawk ni raw se, lawm um taluo. Eini a bik takin Hmar hang ti ngei ta, Hmar lai, hla sak thiem lai tu mi ngaisang taka. Gospel maw? Gospel khawm ni sien la, love song khawm ni sien la, pakhat man, pakhat ei hang ti ni chu. I ngaisang tak pakhat. Ngaisang tak chu, Pi Lalruotmawi ka ngaisang tak. A ṭha e. Lawm um. Le tuhin comment box-a ei hung tiem ṭan ding an ta. Vawizan khawm A boring ei lo til hlak thei comment box hai hung tiem pha pha lei. Amiruokchu anni hai khom hi mi ṭhangpuitu an ni lei khan tiem lo thei lo ei ngai a. Pakhat ei hang skip zo chun ka comment i skip nghal, i skip a ti kha ṭawng hung suok nghal hlak lei khan, comment hai hang suklang ṭan ei ti le. Ei lo hung lut chun ta hi. Nakie ta hi ngai lem hi chu ei lut hma inthoka lo nghak hla an ni ta a. Isaac Ramdinlien. In umna khuo hai kha hung inpuong inla, entirna dingin. In umna khuo district te ei dam kha hung inpuong inla khan chu chu ei inhriet chieng nawk zuol theina dingin maw. Hi hi entirna dingin ka lo nghak mek cheu titu hi Isaac Ramdinlien a nih. Amiruokchu a umna khuo tak hi khawlai hmuna um am a na ti kha ei hriet nuom ding a ni leiin. In umna hai khom hung suklang ve inla ti chu. A request ei lo siem a ni chu. Kan lo nghak mek. Hieng live stream hi voi iengzam i lo hmasuon ta a. Hi vawizan hi a iengzatna ding am ti kha i mi lang hril pek nawk la ṭha a tih. Vawizan hi a voi khatna. Voi khatna chau ding. Aw, a voi khat. A voi khatna dingin setting chu chu kha kha lo thaw la. I thaw thei am ti kong hril khom khan. A thiem deuin voi khatna ni hang zo niin kang hriet a. Kha kha voi hni vel chu a lo thaw tam a ni aw, hieng lawm lawm a thiem el hi ka kang ti lungril deu a. Hi voi khatna a ni ti chu ei hriet a, lawmum. Kan lo nghak mek, ei ṭan ta ding ti maw. Ka zuk hmet a, a chang thei naw lei khan ka hung tiem suk el ding a nih keiin. Waiting. Nakie ta tieng deu khan in umna hai kha hung hril vel inla. Jehovah KB Hmar. U Sina inpak hla tak i ni e. Ka lawm che. Thaw ta lak lo le, tuhin hla i hung inring kang beisei a. Hla i hung inring um chun hmasa taka hla sak dingin hung hang sukruk ni raw se. I khat in inlang ding i hla sak sung a. Hmasa taka dingin, Kilai hla ka ti, I thu inlet hai dek nawk ka ti ti, ka ruolnu hla sak. Ka hung sak hmasa tak ka ti. Awle. Lalpan an pak hla mal mi sawm pek raw se. Ale thiem deu hla mi hang sak pek a, lawmum ei ti hle a. I chunga nasa takin lawmthu ei hang hril a nih. A ṭha khawp el a thu khawm, a ngaituhai khawm na hlei ngei hang beisei a nih. Le comment box hai hang sau nawk rei ti kha khan, vawizan chu i min lang pek tawp ding a nih, request a um bawk a maw. Aw, U Sina hi inpak hlak tak a ni e, ka lawm che. Ei lo nghak hla ang bawkin a hmel a ṭha e. Ei lo nghak hla ang bawkin a hmel a ṭha e. Chun vawizan chu ei guest nu hi a kuoma um, a uptu khawm an ṭhahnem hle niin ka hriet a. An so dup dup ri hai khawm ka hriet a, a ṭha lawmum. Hmel thar hrietna'n ei nei pei a. Your big fan from Bethel. Lawmum taluo, Jehovah KB Hmar. Aw, hieng ang deu hin maw, ei umna hai kha hung suklang ve la ang tina san tak kha. A Hlunmawi Khawbung chu khawlam a umna. I tun hril ngai ta loin Meghalaya a um a ni ti kha ei hang chieng tawp a le chu. A ṭha lawmum, Meghalaya inthawk khawmin ei guest an hung thlir vang vang a nih. Hotunu khan a mi hriet dim aw. Aw, ka hriet. Ro ding ding lian te. Ehe, ei chief guest nu chu arasi vuk hlak a hoi a la. Hla thar a hung siem mek a, hi, hma tieng pei khawm hi, vawizana ei guest, Lalṭhazuol Hmar. Hi a hla hai khawm lo view a, lo ngaithla hlak dingin ei hang infiel a. Chun, i hla sakna kha YouTube channel hming kha ka hriet ta naw a, i mi hang hril thei dim aw, i lo upload ta kha maw. MJ Picture maw. Aw, a lyrics kha John Lalmalsawm a channel a khawm en thei ning a tih. Aw le, lawmum. MJ Picture le John Lalmalsawm YouTube channel a hi vawizana ei guest artist in official taka a hla a lo upload chu ei lo ngai nuom a ni chun ei lo ngai thei a ni aw. A thiem em em a ni, lo ngai seng ro. Vawizana hung en hai po bek hin chu maw. A thiem zie chu hre vawng a lem ti, chu taka inthawk chun. Guest nu hi ieng sin thaw am a nih? Tu tak hin chu Delhi-a rem rem sin ka thaw, ka um Delhi-a. A rem rem sin thaw ni chu a ṭha lawmum. Awle, ei dam tawl ning a tih. Vawizan ei guest nu khawm dam takin i screen hma hung lang thei a. Ei dam tlang lawmum ei ti hle a nih. A tu tu khawm. A hotupa Hnam Sukmawitu ti hla kha insak tir rawh, Lalṭhazuol. Iem a talent maw, iem a talent. A insak tir ta lo ding. Ka talent chu hla sak a nih. Talent ti taka chu. Talent em em dang chu ka nei hran naw e. Le tuta a hung tlang maw. Hnam Sukmawitu ti hla kha i lo inbuotsai thei am aw? Aw, aw, buotsai thei ka ti. HSA Hnam Sukmawitu ti kha maw? Hnam Sukmawitu ti hla kha i hmang sak pek thei chu lawm hle ka ti a. Aw, aw, sak thei. Check an lang phak am? Aw, an lang phak, an lang phak. Aw. Ei hnam par mawina ding, tlawmngaina, hmangaina le indikna hi chawisang ei tih. HSA hnam sukmawitu, Lalpa val ruol chawisang ei ta, silin hrilin sanin thuin, ei motto hi lungruol takin phur suok ei tih. A nu le val ruolhai, lungruol taka kal pelin, thimna run sang belin, hma la ngei ta. Ei varna le thimna sukvulin, thim zirna ruol, HSA hi sukpui ei tih. HSA hnam sukmawitu, Lalpa val ruolhai, chawisang ei ta, silin hrilin sanin thuin, ei motto hi lungruol takin phur suok ei tih. Hmun tin hmun tina le, Hmarnam Zaleng ruolhaiin, thimna run sang belin, hma la ngei ta. Ei hnam siem ṭhatna ding, HSA sukvul ei ta, thim zirna hi Mawi sak ei ta, sinin hrilin sanin thuin ei ma ta hi. Lungril takin phur suk ei ti. An sang bawk, a thiem bawk, a ngai an hoi e. Le tuta i hla hung sak kha a ṭha ka ti khawp el a, an sang bawk a, nang a tieng panga i hla sakna a hin. Entirna dingin, sinus leia sukbuoitu a naw le phingpui chau leia, hieng ang harsatna neu neu hai dam hi hla sakna kawng hin i nei ve am aw? Ka nei hran chuong naw a na chu, ka hritlang deu a aw. Oh, a ṭha, a ṭha. A poina chu ka hung don nuom tak se chu hla i lo sak rawn. A ni chun nangma tieng panga harsatna i nei ding a ni chun, hla kha ei sukhlawm el ding ti leia ka hung don che na. A ṭha. Hritlang hai kha chu don naw mani, Pathien zarin iengkhawm phingpui tieng a naw le sinus tieng sawisel i nei naw chun hla an hung request ka sai kha i sak thei zawk a ni chun sak dingin ei buotsai ding a nih ti kha ei lo suklang hmasa ni raw se. A lawmum taluo. Tuta la zuk kir hmet ei. Ka lo hritlang met a maw kei khawm. A poina. Tuta la zuk kir nawk hmet ei ta, tuta hla kha John Lalmalsawm YouTube channel le MJ Picture a official taka lo en thei a nih a. Chu chu hi live zo char khawmin lo hang en ve ro, thiem khawp el. Ei hnam hla HSA hla mawi taka hung sak tu ngei kha a nih ti kha ei lo hang hriet theina dingin kha hla kha a hung present kha lawmum ei ti hle a nih. Imphal a inthawkin maw ka hung en ti, a hung ti a, ka kohran chanpuinu chu a se naw de. Lo thei. Ka zuk en ve dim aw, aw, hung en ve tawp rawh, kan lawm lut zing che. Ei guest nu hin a mit sir hi wa, hienga hang en hai hi a mawi ka ti a. Thil lawm ding um pha pha le maw. A ṭha hrim hrim. Hmar Vlog hi i lo hriet ve ta maw nang te? Aw, ka lo hriet ve. A ṭha. Ama hi active a, live ei thaw zatin a hung inlang thei a nih, lawmum taluo. Hi ama khawm, channel khawm hi subscribe nawtu hai khan lo subscribe dingin ei hang infiel a nih. Ama hi Nepali ni sien la khawm Hmar ṭawng thiem deu a vlog hung thaw hlak a nih aw. Ka nek hman hman khawm a Hmar ṭawng a thiem lem an ta ka ti a. Lawmum khawp el, vawizan khawm ka hung indeng lut nawk tawp chu an ta. Ei guest nu hi khaw lam an veng hriet nuom a um de hung ti chu. Kan veng chu Bihun Veng, Jiribam, Manipur-a. Bihun Veng, Jiribam, Manipur-a um a nih aw. Hmar Vlog lo hriet ta ding tuta inthawk chu ti ngei ti. Vawizana ding chun inzak khawm lo ding aw, hotunu hung ti ni chu. Roding Neingaite Official. Ka hung lut ta, lungngai naw rawh, inzak loin. Tu chena comment box ei hung sound, ei hung tarlang a khan Bihun Veng i ruol le pai hai an ṭhang ve ta maw? Aw, an ṭhang ta. A ṭha. Laisung pumin kan lo en che. Ei ram hai hi an ang naw seng a maw, mai chu i sap ram tieng hnai deu khawm chu an el thei a nih. Amanawleh Vairam, Delhi. Aw, tu hi Delhi Vairam a ding chun chu tlai sung hun vel chau a nih a. Keini chu bu kan fak khawp a hi. Zal hun hung nawk, a ni nawk vang an ta. Ei inang naw tawl khawp el. Bangalore-a inthawkin ka hung thlir zing. Vawiin chu ei guest nu hi a hmel a ṭha bawk a, screen-a hin a khat charin ei hang sie hrim hrim a nih aw. Hotupa Rebecca Lalremruot i live pui rawh from Saipum, Mizoram. Aw, a hnunga dingin sie ngei te kha ngai kha chu. Kan tlai sung. Kei tlai sung, tlangval in ka lo thlir. Hmel ṭha thlir an hoi e. A mit sira, a kawla hai hang en zo hlak hai kha, a nal bik riau a ni maw. In inbiek sawt ta de. Ei inbiek char char ding a nih comment box hai khawm maw. Ṭhangpuitu an ni lei khan ei suklang ding a nih. HSA hnam sukmawitu hi ti kha hung sak tir rawh le. Tu khan ei hang sak tir zo char a. Lo ngai hman khawm ei hang ring a. A ṭha. Hung tlang kha lawm hrim hrim. A sak thei ding a hung ti, ieng taka maw sak thei ding a hung ti chu. Awle, a number hi chu kei mi hung contact inla, hi live stream-a number hang inpek hi chu a rem nawna sin um hlak leiin, ka kuoma inthawkin number chu ka lo pek thei cheu a ni chu. A buoina um naw ni ti ro. Aw. A ṭha. Chun vawizana ei guest artist hi hla tieng panga a sponsor nuomtu dam ei lo um a ni chu, iengtik lai khawmin kut an hawng zing a ni ti kha a hre ngei ta. Chun mania hang thaw dingin sengso hi tam tak a lo ngai hlak a. Chuleiin vawizana ei guest nu hi lungrila sponsor nuom in lo um a ni chun, in hung hril thei a ni ti kha iengtik lai khawma ei hriet ding a, ei lo zuk suklang nawk a ni chu. La insak tir tak tak ding a thlirtuhaiin kan ngai nuom. A naw, Hmar Vlog-an hla pakhat pek hung thlang raw se vawizan chu. A suok, suok, a suok. Ka ngaisang nu, ka nute. Pek, pek. Insak tir ta rawh e. Aw, hla hung thlang ro kei, nakie le insak tir ding a na, comment hai khawm hi maw ti ma ṭul a. Ei lo gawp sawt deu, gawp sawt deu a ni khawma, hriet thiemna bawm a thlak ding a ni fiel a nih. Um a sak ding a ni kha. An lang mawi khawp el maw. Johnny Hmar. Awle. Hla hung thlang ro. Hla hung thlang ro ti ti hi chu a tam deu e, hla am ho hlim. Ei lo hriet thiem ding chun hla ngat ngat ei insak tir chun maw, ei guest hai hi an sawl thei ta lo a. Hla sak hi sawl a um a, a hretu vawng ei ni kha. Lengkhawm khawm ei thaw, iemani chen ei thaw, ei phingpui hai hung chau a. Ei hung zawi nghal hlak a ni kha. Chuleiin comment hai khawm ti mei ta. Hla sak hun a sak ei ta. Chuong chun hun ei hang hmang ding ning a tih. Hla in hung thlang chun, in hung thlang thlang kha ei hang sak tir pei ding a nih. Aw, thiem naw nei, a nei ṭhak naw ni maw. Tuhin mi 70 char ei hang kai a, mi 100 bek hi live stream hin ṭhang thei hlak inla, ei duthusam a na. Chu ding chun, vawizana thlirtuhaiin hang share sup sup inla, 100 ngei kai dingin ei hang infiel a. 100 a ni char a, 100 ei tling ta hung ti nawk ka tih. Chu ding chun, ei theina zawn seng a lo hang share ei tiu. Lo en mek. Silkan khuo Meghalaya State-a inthawkin ei guest nu hi ieng kohran am a ni aw? Kan kohran chu ICI, Independent Church of India. 100 ei tlingna dingin mi 18 ei la bak tuhin. Mi 18 chu hung zawng hmu ngei ngei ro. Ei guest artist hai hi ei hang the zar tum tak tak a na, ei thil tum tak chu promote maw. Mi la hriet ngai lo hai hung hriet tir pei a. Khang a kha en promote, en dam sang. Intuina hi ei thil tum tak a ni ti kha hre ngei ta. Chuleiin 100 ei tling vang an ta. Chu tak tak ro. Vawizana ei guest nu hi ka ring nekin a hmel a lo hlim de aw. Ka mi ngaisang zawng tak a nih. Lekha char khan a tawp a ni kha. Ka hung lut ta aw, nakie mi hal rek a tih, Lalṭhazuol. Kei chu iengkhawm an naw. Hieng a lawm changa a mit sira hienga hang en zo hlak kha nal ka ti ri. Le hla a tam ta khawp el a, hla hin sak tir, hla hin sak tir ti ringawt ei hriet a. Hla hun buotsai a um chun hla sak dingin hang fiel ei ta, tuta hi la zuk ti hmasa ei tih. Ka nghak hla ta e, from Manipur, Jiribam, Begrasu a inthokin. Hla dang i hun buotsai chun, mi hang sak pek nawk la lawm hle ka ti. Hla vawng, hla vawng an hung ti ni leiin. Oh, hla an hung request na, hla hming kha hung hril sa hai sin la maw. Hung hril sa pek. Oh, an dik an nawm. A hla kha hung request in la, hla sak tir ti ringawt kha chu a famkim zo rak naw a. Tu ei hla pahnina a dingin, Gloria Khawlhring a hla sak Uman a mi umpui ti hla kha. Oh, ṭha bek bek a nih, kem ka dit a nih. Tawra voi khat chi lang tiem nawk ei tih, ka umna chu van khup hnuoi a nih. Hmelṭha hai. Awle chu, Uman a mi umpui ti hla lo hang ngaithla ei tih. 86 ei ni ta, mi 100 kai dingin ei hang infiel a nih. Tuin, nunghak Gloria Khawlhring ama hla sak, Uman a mi umpui ti hla ama sakna a ni kha hung sak kan. Awle. Hringna hi chu a lo buoi nawk a, ama le ama lo insandam tum el, a thaw thei le ngai thei um si lo. Ama a um zing hratna theinghil hlak ei. Tuipal kai laiin um ka ta i kuoma, ṭi naw rawh, kan tlan che, i hmingin ka ko ta che, en ta ka kut phai a hin ka ziek che. Lalpan a mi hril, Hallelujah, Hallelujah. Lalpa rorelna hnuoia um ko a, harsat rinumna tuor hlak hai sin khawm, thutak dingna le felna inchukin, thlamuongna sipin Zion hla mawi an rem pei ta. Tuipal kai laiin um ka ta i kuoma, ṭi naw rawh, kan tlan che, i hmingin ka ko ta che, en ta ka kut phai a hin ka ziek che. Lalpan a mi hril, Hallelujah, Hallelujah. Krista a thlamuong ei umna ding, khawvela hin rinum in ei um hlak, ei fena lampui tlan savin la khawm, thlamuongin ei um, khawvel lo hme zo ta si. Tuipal kai laiin um ka ta i kuoma, ṭi naw rawh, kan tlan che, i hmingin ka ko ta che, en ta ka kut phai a hin ka ziek che. Lalpan a mi hril, Hallelujah, Hallelujah. Ṭingṭang hlimna ri hai le, sungkuo le lenruol umna hai sin khawm, vana tiem seng lo sungkuo tam ka nei. Malin ka um naw, Uman a mi umpui zing ta. Tuipal kai laiin um ka ta i kuoma, ṭi naw rawh, kan tlan che, i hmingin ka ko ta En ta ka kut phahaia in ka ziek che. Lalpa nang mi hril, hallelujah, hallelujah. Voi khat la sui naw ka ta. Tlang lien le tlang chin hai sawng nei a ta. Sin thum Lalpa zai nem ta le nem ta. Thuthlung chun kei mi fe pawsan ngai hrim hrim naw ni. Tui pal kai laiin um ka ta i kuoma. Ṭi naw ro kan tang che, in ka ko ta che, en ta ka kut phahaia in ka ziek che. Lalpa nang mi hril, hallelujah, hallelujah. Lalpan fak ta mal mi sawm pek rawh se. Amen. Tuta ei hla hung sak. In mi lo hriet thiem ka nuom a, ka hriet tlang deu leiin hla hi ka sak harsa ka ti deu a, vawizan chu hla ka hung sak hai khawm hi a kar le a full-in ka hung sak naw thei a nih. Kha lei khan in mi lo hriet thiemna chun ka hung ngen sa bawk ni raw se. Le, ka hung hril hman ta naw a, chang hnina chen kha ei sak hlak a la. Full top mi hang sak pek a, lawm a um hrim hrim a. Tui khawm dawn la, i dang khawm sar a ta. Tui dawn lai khawm kha i phal vawng a nih. Awle. Smiling face in nei ṭha ve ve a, en in hoi. Hriet naw kar ei lo pe sei sui el a ni naw mi. Meghalaya Star Cement Factory-a inthokin ka lo en ve. Hla sak a thiem tawp a ngai an hoi e. Ei guest nu khawm a hmel a hlim e. Mi vang nei tak a nih. An dik a nih, khawvela ding chun chu maw, i hlim hi, i ṭhalai nia chun hlim rawh a ti bawk a. Lungngai hmel deu put a, a hmel hlim rak lo hi chu a biek khawm a harsa deu a. Hi tuta ei Paul Bungpuia inthoka a hung ziek ang hin, mi vang nei tak a nih ti kha ei hang hriet seng a. Chu ding chun thlirtuhai khawm hi iengtik lai khawma innui smiling face nei dingin ei hang infiel ding raw se. Thikim Ladu, Bihun Veng mi ka ni ngei. A ṭha, Bihun Veng hung report. Nakie khan 95 ei hang tling a. Panga chi a bak khan hung down thla nawk ta bawk a nih. Hang pu nawk ei ta, 100 ei hang tling tum ding a nih a. Ka hriet phak naw a poi de aw. Ka hriet phak naw a poi de aw. Ieng tak am a ni maw, hriet phak naw chu. Kei chu thil dang ieng dang nek khawma mawi ka ti tak chu. A kawla hai ang mel zeu hai hi mawi ka ti bik a nih. Bihun Veng hai ṭawng ngeiin ka hung. Bihun Veng hai ṭawng ngeiin maw. Ṭha. Oh, sound kha an fu naw chun maw, i music le carol kha an dik naw chun mi hung hril el ro kha, ka ni lo si fel ka. Oh, chun live stream reng reng chu sound card ei hmang naw chun tieng takin a ni thei ngai naw ti kha thlirtuhai ei lo hang hriet thiem ding ni raw se a. Arunachal Pradesh an lawm a um e. Kan lo thlir zing che aw, awle, lawm a um e. Simpu Daite. Tulai taka ka umna chu tuhin Delhi-a ka um. Iem Delhi-a te ruo sur leiin harsatna in tuok ve am? Aw, oi, Delhi chu ruo sur thei naw, lum taluo, i buoi lem. Aw, a ni ngei chu ti maw. Hi tieng pang hi chu, a bik takin hang ti ngei inla Haflong sung khom. Kha chen kha ruo sur leiin, in sie tam tak a um a. Zani ṭum khan Silchar ang thaw nawk a, tuhin i awm chen chenin tui an la pal zing a nih. Kawng khata in vang nei a, a lum khom chu, a lum hle ding chu ei hang ring a, Delhi lai chu maw. Aw. A lum dan, iengzat a lum am i hang hril thei dim maw? Iengzat am a kai hlak a? 40 above dam hi a kai hlak a maw ka. Aw, phur um a ti maw, a lai da 30 khom hi an tak a na, hi laia ding hin chu. Amiruokchu harsatna tuok hai nek chun a zie chu la um hrim hrim a tih. In le lo chan tam tak, chun hringna chen ta chan khom an tam ta. Tuta ei zuk hril met kha maw, a umna khuo a ti nawk an tam a khan. Ka umna chu Bihun Veng, Jiribam, Manipur-a ka um. A san chu a vel vela ei hrilna chin khom um ding a san chu YouTube hi chu a lut a suok ei na. An ni ai khom hi tuta hung lut thar vel char a ni lei khan a vel a vela ei hril chang khom a hek naw ding a nih ti kha ei lo hriet ding sien la. Manu Faishi Manthok, a love song pakhat ka request ni raw se. Love song ka sak ngai naw. Ei lo hriet thiem ding aw, love song a sak ngai naw ni chu gospel song chau a nih. Vawizan ei guest nu chu lekha ieng chen am an chuk ta le aw, chun Bible Pathien thu a hin ieng ziek am a ṭha a ti, a ti taka Pathien hai, Pathien hla gospel song a hin ieng hla am i nun a chawm tak ti mi hung hril pek la ti kha. A mal malin hung don pei la ṭha ka ti a. Lekha chu BA kan chuk a chu ka zo naw nih. Third sem chen kan chuk a. Chun Bible thu a hin ieng ziek am ṭha i ti taka. Tulai taka dinga Bible thu ka dit tak, ka ditna san tawite hung hril sang ka ta. Ram popo hai Lalpa chawimawiin hlim takin khek ro ti lai hi ka dit em em a san chu. Ei hriet lar em em khom ni sien la, ni dang khan ka lo ngaituo ngai naw a. Lalpa chawimawiin hlim takin khek ro a tia. Pathien chawimawi dingin biekin a dam hin ei fe a, annawleh hmun danga hai dam hin Christian ka ni dam ei inti a. Iengtin am Pathien hi chawimawi ei ta annawleh Pathien ka chawimawi thei naw ei ti chun ei Pathienin ei chawimawina dingin iengin am eini hi am mi dang a ti hi. Tulai hin ka ngaituo nasa em em a, chu chu ka tulai a ding chun ka dit tak. Chun Pathien hla gospel song a hin ieng hla am i nun a chawm tak niin i hriet a? Tulaia ka nun chawm le ka dit ve pakhat chu Christian Sungkuo ti, Huilinlal Rovel le Lalhmunmawi le Lalṭhapuii hai hla sak kha tulai chu ka dit takin ka hriet. A ṭha e, Rodinglien Neingaite Official, zawna ding awm ṭha tak tak i hung pek leiin i chu ka lawm a, chun zawna dontu ei guest thiem takin hang don a, lawmum ei ti hle a nih. Bihun Veng a thaw. I sunghai in kan lo en lei i thiem ta lo e, le lawm a um e. In thaw ṭha taluo sung. In thaw ṭha taluo sungin um, Imphal-a inthawk. Lawmum. Lawmum e. Jehovah Hmar kha, Jehovah KB Hmar a ni lem an ta u. A san chu Jehovah Hmar ei tam a, a buoi hmel leiin Bethel Jehovah Hmar kha ka nih. A ṭha hrim hrim. Hieng a hi inpung khum tawp tawp kha a ṭha nih. Jehovah Khawbung an tam ta lo ta maw. Jehovah KB Hmar an ni lem ta aw ti ni chu. Jehovah Hmar khan tam te, an tam ta leiin Jehovah KB Hmar a hung thlak an ta. A ṭha, lawmawm. Aw, ka ni e. Lalṭhazuol kha la pangngai zing a nih. Shadrach, Meshach, Abednego hai Pathien a la pangngai zing ang deu khan maw. Lalṭhazuol kha la pangngai zing a nih, Bihun Venga. Kan lo en zing che i thiem ta lo. Lawm a um e, ka sunghai ni hi. Aw, ṭha. Hotupa kha ka star deu a nih. Aw, kem ka star tawp che. Mary Bungpui. I mi star leiin ka lawm a, kei khawmin ka star let ve che, ni raw se. Aw, in hriet thei naw maw, ka hla sak kha i man lang naw maw? A sound kha tam met am a ni maw? Keia chu kei kha, kei a ta, kei a ding hin chu an fu tho ka ti a. Nakie le adjust tum nawk, de me nei sak nawk pha pha le a ṭha. Aw le, aw le. Delhi-a um a ngei hle ning a ti maw? A hmel khawm a lo danglam hle an ta ti thu a hang hriet bawk a. America a inthawkin kan lo en cheu. Aw le. Aw, ka kha a fie le fie naw kha mi hung hril inla ka nuom hrim a nih i. Sound kei chu a fie tawk thoin ka lo hriet a, ka lo thaw suol hmet a khawm ning a ti. Nakie le ṭha deuin edit dan kha ngaituo ei ta. Ka la dit ve a na a ngai an hoi hle. A ṭhen chun chu chu an ti chuong naw. Hotunu Lalṭhazuol Hmar chu a rawl mawi dan chu a van ril de. Tuta ka hung phawrh lang ding hi phur um ta de. Tuta hung phawrh lang ding hi phur um ta van ta. Inring ro aw. Aw le. LC a ruk naw ti ka hi. A ruk lai tak. A ruk lai tak. A ṭha, a ṭha lo um. Iengkim kha ei hang inhril pap pap kha a ṭha nih. Comment an hung thaw po po kha digest a ṭul bawk a. A ṭha, lawm a um. Unau ka lo thlir che. Lawm e. Tuta ka hung phawrh dawk ding hi phur um bak a la aw. Ei phawrh ngam ding am a ni aw. Hotunu, tupa kha a mi lo try pek thei dam in um pal lo. A ṭha, a ṭha, lawm um e. Ama le chu kan inseisak hlak reng a ni kha. A mi hung fiem a ni kha a. A ṭha hrim hrim, lawm a um. Hla sak i va thiem de aw, kan teng sil kan thu a hin lo hril dar tawl ka ti i hmu i thil hen. Tang insampui ka ti. Aw le, lawm a um e. Timothy Tular. Zai thiam ve aw. Ka lawm lutuk e. Ka duh nu. Present sir, vawizana ei guest nu number hi dit a va um de aw. Awle, live stream-a hin chu inpek rem thei, remchang naw ding a ni leiin mi hung inbox chawk inla. Ei guest nu number kha ka dit a ni tiin inbox-a mi hung hril inla, lo peng ka seo. YouTube channel a nei chu. YouTube channel tak hi chu kei takin chu ka la nei naw ni tu chena hin chu. A poimaw a, subscribe dingin le share dingin an lo inring ta ve an le. Awle, lawm a um. Le lawm um thei comment-na hai. A tiem ngam rak naw ni aw, hmel ṭha bawk, hla sak thiem bawk, ka ngaisang che. Ngaisang ve bik naw le. Ka khuo, ka veng hai, Bihun veng hai hi, i khawmu si leiin an hung lut thei ka ring naw na chu. Signal a buoi deu le kan voi an hung lut thei ka lawm thei em em. Mi mani zat mi hung en a lo. A ṭha, a lawm um ta lo. I dit tak kha. I dit tak kha ti chu. A vang i maw hril ding i dit tak kha. Va ṭha sur sur de maw. A ṭha sur sur ni. Pantlang nu chu a va se naw vur de. Hla hung sak ro. Aw, hla insak tir nawk ding a na, nakie la lo nghak hram hram ro. Comment box hi a tam a. Pathien hla maw. Aw, Pathien. In nuom nuom kha mi hung thlang pek inla na chu, track dam kha ka lo nei dim ka remchang naw chun ka hung sak thei naw, mai mi lo hriet thiem ding. Ka hung lut char. Khawlai khuo am? Ka khuo chu Bihun Veng, Jiribam-a, Jiribam Manipur a na chun tuhin chu ka live location tak chu Delhi-a tuhin ka um. Hla sak a thiem bawk a, vawizana ei guest nu hi a hme du zawng hang indon ei ti e. Sa hang ṭan hmasa ngei ti, sa ieng sa am a du tak a? Sa a chu bawngsa ka du tak. A naw le thlai hna che. Thlai hna a chu be hna. Be hna. Ei lo hriet ding bu faka ei lo ko nuom a ni khawmin. Vawizana ei guest artist hi lo inchik ro. A sa du tak chu bawngsa a na. Thlai hna chun be hna. Amiruokchu be hna hi tlung hun a nei a nia. Be hna tlung hun naw lai a tlung fuk vai chun chu vangduoi tak a ni ding a nih. Lawm a um e. A hme du zawng tak ieng am a ni a? A hme du zawng tak chu, ngathu hme nel kei chu ka hme du zawng. A ṭha, a ṭha. Kanan Thar, bu fak ei lo ko nuom a ni khawmin maw. Sa chu bawngsa a du tak a, thlai hna chu be hna. Chun a hme du zawng tak chu ngathu hme. Ieng ang khawm ni sien la ngathu hme a ni phawt chun chu chu a du vawng a ni ti kha ei lo hriet ding. Bu faka ei ko nuom a ni khawmin sa ei lo suong a ni khawmin ngathu hme kha mangma suong pek a ngai a ni aw. Yes. FCI ka ni naw deu, ICI. Pathien hla hung sak rawh. Aw, Pathien hla hung request inla maw, a hla kha in dit zawng dam in nei am ti kha. Aw, ya ni lo kha ni lo. Ehem, en an hoiin a muk hle a nih. Hmel ṭha sur sur si. Vawizana i guest nu hi ṭawng inring met si an nuom a um e, a ṭawng kha an hnuoi deu a nih. In lo hriet phak naw ni maw? Hung hril pei ro. An hnuoi khan a rawl a nal lem ka ti a. Ei lo thlir dan, ei lo ngai dan hi a dang dang hlak a hoi maw. A ha a var nge kuva a fak hlak a maw naw? Aw, ka fak hlak. Kuva khawm a fak hlak, ana chu a ha var ngot el maw, a ṭha. Insum naw mei niu, in dawn nuom nuom kha in dawn a lei tiu. Hla ka, en sak ta ding. Hla ka sak khan ka rawl kha in hriet chieng am ni lo a, sound kha a tam am ti kha mi hung hril inla maw. A san chu eini in hriet thei ta naw ni chu. Lawm, lawm. Ei lawm lut zing a nih. Net a ṭha naw e. Net ṭhat nawna chun chu chu a ni ding reng a nih. In rawl a tui naw nge hotupa. In net tieng a ni el thei ni kha kha chu. A hmel a ṭha bawk a, en an hoi e. An nui pei bawk maw, thafa ni um ngat el vawizana ei guest nu. Vawizana ei guest nu chu by heart hne awm tak ei na, screen-a hin a khat charin ei sien a, khawlai hmuna in hmu khawma in hriet el tak ang beisei a nih. A chieng fawk fawk maw, screen-a ama khat charin an lang tir a na. Hre e, ka hriet ta lo che. Hei, hril naw Manuel Khoral. Leisina inthokin kan lo en ve a nih, a hmel a ṭha khawp el, a rawl a ngai an hoi bawk si. Lawm a um thei. A sermon a inbeitir ti maw, a thupui hung hril inla sermon khawm a thiem ka ring a nih kei khawm. Awle, hla a buotsai chu, hla chang hni, chang kar hni chan ti ta ngai the. Comment a la tam a, ei zo hman naw ding a ni maw. Chang kar hni chan sak dingin hang fiel ei ti. Hla ka hung sak nawk ding hi Lalpa chu ka berampu a nih, tlasam naw ning a ti hla kha. A va ṭha thei de. Ka hla dit vong lo select pei a lawm. Tuhin chu track zuk play phawt inla, i rawl le zuk test phawt ei tih. YouTube-a, WhatsApp-a. Play sin phawt kan ta, hung hril ro aw. Awle. An lang kha ka music. Aw. Ka rawl a fie tho am? I rawl kha suk fie lem la maw, music kha si tel lang khawma, tuta i thaw dan char kan hung thaw ro. Aw, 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 ni raw se. Lalpa chu ka berampu a nih, tlasam naw ning a ti hla. Lalpa chu ka berampu a nih, tlasam naw ning. Ṭona hring dup hmuna khawm mi ṭhuoi ta. Chawlna tui pangahai khawm hlim takin mi ṭhuoi a tih. Mi tlasam ta ngai naw ning ka dam sungin. A va ropui ngei de ka Lalpa, i mi ṭhuoina tinreng hi hmangaina lampui a ni si. Khawp le tlai ta ka um chang ni um sienla khawm, saruok beidawng lungzing tlasam ni um a tih. Ṭapna rum hraw lai khawmin hmangaina a min hmutir. Lalpa chu ka berampu ṭha tak a nih. Khawvel hausakna ringtuhai chu phing ṭam an ta, mani felna sungtu chu dang char a tih. Lalpa ringtuhai ruok chun thil ṭha hrim tlasam naw ni. Lalpa Pathien hring chu an rochan a nih. A va ropui ngei de ka Lalpa, i mi ṭhuoina tinreng hi hmangaina lampui a ni si. Khawp le tlai ta ka um chang ni um sienla khawm, saruok beidawng lungzing tlasam ni um a tih. Ṭapna rum hraw lai khawmin hmangaina a min hmutir. Lalpa chu ka berampu ṭha tak a nih. Lawm um ta lo. Pa'n hla mal mi sawm pek raw se. Amen. Hi hla hi ka dit tak tak lai ang hril met ka ti tawi ti, Lalpa chu ka berampu a nih. Ka dang sak tuma sungkuo inkhawmna. Lalpa chu ka be, kha khan hung ṭan pei hlak a ni si maw. Lalpa chu ka be ang thaw hlak chu sak dawk thei ta ngai lo kan ni si maw. Hi hla a hung suk ṭan tir lai hai khan. Lalpa chu ka beram zuk ti el ding khawm kha. Lalpa chu ka be kan ang ta kan tawp a kan innui hlak a ni si. Kan dit bawk sin sak dawk thei ngai lo. Le vawiin thiem takin Lalpa chu ka berampu a nih ti hla hmang sak pek kha lawm mai ti hle a nih. Tuta kha chu a ri a ṭha ta a, sound kha a hung inhnuoi ta lei khan. Nakie khan music ri kha a tam lem angin an lang lei khan complain a um a, tuhin chu complain chu um ta naw awm tak a nih. Tuta ka zuk en vel a, tu chen hin comment hi 20 vel a la um a nih. Hun hi ei hmang sawt tho ta. Am program dang i la nei am aw, vawizan hin? Ka nei hran chuong naw. I nei hran chuong naw maw. Ei live stream program hi iengtin am i ngai reng reng a? An inhawi i ti am, annawleh a boring i ti am? Aw, inhawi ka ti e, kei chu. Ṭha le. Inhawi i ti le, lawmum a ni chu. Lawmum e. Hmar ni hi inhawi i ti am a sang ti. Aw, Hmar ni hi an hawi. A sang chu. Hril thiem e, Hmar. Hmar ni hi an hawi. Hmar ni hi an hawi ringawt el a ni maw? A san um naw sin la, Hmar ni hi chu an hawi ringawt el a nih. Lawmum thei e, vawizan. I hriet hlak am aw ama hi? Aw, oi, ka hriet ngai naw e. A hla sak thiem tho a nih, Vanlaltuolor. Lo hriet tum tang ka tih. La zuk kir nawk tawp ka tih. Ama hi ka zawlpa liu liu a nih a. Awle. Awle, lawm a um e. Saiding khuoa kan lo thlir zing cheu a nih, in hme sawt ve ve. I hriet hlak am ama hi? Ka hriet ngai nawh. Upa Boris kha ni awm tak niin ka hriet a, ama khawm hi singer ve tho a na. Tuhin upa a kai ta a, Boris kha. Testimony ti la, kei chu zuk hril met lang, testimony tia in min dawn ta ro ro ni chun. Hla hi ka lo inhnik ve em em hlak a, ka china inthokin hla hi ka sak hlak a ni chu. Na, kha taka inthok khan mihriem, Pathienin mihriem hi a pawl dan hi an ang seng naw a, a ṭhen thuin a pawl a, a ṭhen chu hlain a pawl a, hieng angin hla ka sakna a inthokin kei khawm Pathienin nasa takin, Pathien hi ka hriet chieng niin ka hriet a. Chu a chang chu mi hla sak thiem hai khawm in lo, hla sak thiem hai khawm in lo ni ka ring a, midang hai khawm. A chang hin chu kei khawm ka lo ni ve hlak a, hla hi, hla ka sak dinga biekina ka fe ding dam hin a naw le. Hi hla hi chu a zai ṭha ka ti a naw le, hi hi sak lang min thiem mi ti ngen ti hi ka thiem zawng ti ang dam hin, kei char kha ka lo in en a, hla hi ka lo sak ve hlak a ni chu a hma khan. Amiruokchu ni ka hang, kha, ka ngaituona a chun, Pathien biekina ei fe a, a naw le hmun danga Pathien inpak dingin ei inthum a, inthum le par nal deu deu nei inthum a, Pathien inpak dingin biekin sunga hin. Ama hi ka van pak fuk di maw Pathien hi, biekina hai hla ei sak hin. A hla sak dingin ka suokin Pathien hmaa ama inchawimawi dingin ka va ngir hin ama kan pak ni maw ni lo a, iem kei hi ka va chawimawi lem am a ni ti hin nasa takin ngaituona ka nei a. Kha taka inthok, ka hla sakna a inthoka hi Pathien le kan intuok niin ka hriet tak a ni kei chu. A ṭha, lawm ta lo. In thaw ṭha, in en an hawi e, Parvamuka inthokin. Hello. Hi. Hi. Welcome, welcome. Lal Solomonin ka hmangai tak chu. Ama hi ka zawlpa na vacancy ruok zik a de ama khom. Nga thuin insung phot chun a du vong a ni sung. Wow, bai da chu ma ke. Ruolpa, ka lawm e. Gospel album te aw te. Malsawmna tam tak le hla sak thiem pei dingin ka ditsak che. Aw le lawm a um. Nang khom malsawmna tam tak dong pei rawh. Bena chu ka ring reng. Kam ka zuk hriet thei naw, aw le ka nit naw nih. Ka zuk hriet thei hlawl naw. Kei khom, ieng khom si. Kan khuo a, a hung hlak ta ang. Aw, ka hung hlak. Aw la, manin khuo chu? Bekarsu. Bekarsu maw? Zu ka lo thlir zing che ni, hun a la um thei chun a hmangaina a ka chawlin ka pa'n a mi hriettir a, ka mi hung sak pek rawh. Hmangaina a ka chawlin ka pa'n a mi hriet. Aw, um thei chun hung sak tum ka tih. A ṭha, a ṭha. Aw le, nakie le, ka live stream zo pha pha le, ka hung thawn tak tak ang che aw le number. Ana chu vawizana ei guest artist hi kar khata Pathienni char hi hun ruok a nei ang deu a nih a. A busy thei khawp el. In lo biek a. Inrinni hin chawl, Inrinni kan chawl a na chu Inrinni zan hin a kar chang thla khata hin voi hni voi thum vel hi inkhawm kan nei hlak a maw Inrinni zan dar 9 hin. Chu chu ka zuk hril tumna san tak chu, a busy thei a, in call a lo pick up naw a ni khawm a. In tulai chu, mihriem hi ei changkang ta ti dinga mi ei ang bik medai entirna dingin an lo busy hle a, phone ei lo pick up naw sin maw. Kha kha in ti thei in du kha ei ang hlaw nghal hlak a ni chu. Chu ding lei chun vawizana ei guest ei zuk hril fel law law a ni chu. A busy thei a nih. Hun awl a nei vang a nih. Chu taka chun in lo call a, lo pick up naw a ni khawm a. A buoi ni e ti in lo hre thiem el ro. A la zo naw ni, a la thaw pei ni. Hi taka hmangaina thu zuk inhril a, zuk pawm el chu harsa hle a ti maw. A poi naw reng reng, ieng po khom ei phal vong a ni kha. Kan hla sak thiem naw, kan ṭawng naw, i hmel khom a sie ka ti naw. I hmel khom a sie ka ti naw e. A ṭha teh aw, a thu hi. Ei screenshot ta ve lei si ding a ni aw. Ka dam sung kum hun bi mi tiempui dingin ka lo huol lawk a nih. A va ṭha chak chak de. Screenshot tawp inla nuom um el a maw, hi lai tak hi. Ka screenshot ngat a nih. A thu ṭha ta lo a. A iem in live hriet nuom um ngei. Hril da lei ti chu chu tak chu. Vawiin question tam tak a um ta, iem in live char hi a hril naw a la nei ni, lo hre thei mei tiu a. Ngai naw ti, ngai naw ei tiu a. A dang po po kha chu ei question hai po po dawn naw nei ṭhak ma. A hmangaina ka chawlin hla kha mi hung sak pek rawh e. Aw le, nakie le hun a um le a. Sak pa pa rawh i awi sawt ka bu fak ding mi lu. Ka bu fak, mi bu fak ding ei hlu thei khop hel a. Vawizana an lo thlir hi lawm hle ni he. Ngai um tawng ta rawh. Khawmpui tawng te hi. Ka hung vang vang an ta. Rose I Darngawn hi tuhin Guwahati-a um an dik. Aw, Rose L Darngawn hi Guwahati-a um ti raw. Tuhin Guwahati venga um a ni el thei ka hriet chieng naw ngei i, Mizorama um hlak maw, ka hma met kan. Mizorama um hlak maw. A hung hla man ta ka chieng ta naw. Hang inlangpui nawk met tang ka ti aw. Mai kung zut a thiem ve ding am aw. Ka lawm rek dek. Ben a ṭhiet, ben a hai a ṭhiet thei chun mai kung chu a zut thiem ka ring el a. Thiem le thiem naw hung hril pek raw se, guess in. Thiem naw e, thiem naw ni raw se. A thiem ta lo, a sak ma. School ei kai laia Teachers' Day lai, hla sak kha hung bei ta rawh le e. Sawt awm ta e. De aw. A sawt awm ta e. British hun laia mi nal thei ta. Mawite, kei vawm ka hung lut ve hman che e, an hnu ta am hotupa, ei guest nu khom a hmel a ṭha e, in hnu naw e, kan lawm lut zing che. Lawm a um e, Mika Lungchau. Khawlai rambung am i hmu nuom tak a? He? i rambung, khawlai rambung am i hmu nuom tak a? Hmu nuom hran khawm ka nei hran chuong naw e kei chu. Ka umna nan hoi ka ti vel vong. A ṭha e. Poina, poina. A hner kha a nal tawp. Ole, ole, ole. Le tuhin A hmangaina ka chawl in, A hmangaina ka chawl in ti kha request a tam bawk a, chang hni chan sak dingin. Ei lang request ni raw se. Ma. A hmangaina ka chawl in ti lai, ka ditna san tak a na ki lai Roman Christian ka bo in hla mi dit ti kha lo ni ta. Toi tin zuk lang hi hla hi, camp mo, camp kan neina khan ka voi khat ka sak khan. Kei chun ieng a ka ngai naw a na chu hi hla ka sak khan. Malsawmna tam tak kha kan dong ning ka ti ta hi taka inthawk hin. Le hin tu chen hin ka nuna hin hi lai hi ka dit hi a tawp thei naw. Vawizan hin in mi hung request na hi ka lawm em em a, ka lo inbuotsai zing a ni bawk le, hung sak ka ti. A hmangaina ka chawl in ka Pa'n a mi hril. Thil ṭha tak a lo ni rawp lai ka Pa remruot chu. A lungril a ruotna chu keima ṭhatna ding. Lungngaina le lawmna hmuna hmangaina ka hmu. Ka Pain ka ngaituo a hriet a, nang a enkawl. A kum dinga min pan hnai tir thlipui hrang laiin. Ka hnuoi beiseina inhningin mitthli tla sien khawm. Ama chu kan hnena a nih, iengkim a iengkim. Ṭha e. Lawmum taluo, lawmum taluo. Thiem deuin A hmangaina ka chawl in a sak pek a. Ei lawm hle a nih. Tuta mi hi la suklang zawk ei ti a. A number a phal naw khawma, a chapal number bek kha mi pe nuom sien chu lawm hleng ka. A chapal number bek khawm an lo hung ti ni chu a ṭha. Lawmum taluo, hienga ei nui zau zau hai khawm hi hriselna pakhat a nih a. Mi thiem, mi var hai chun ni khata minute 15 bek innui ding ti hi hriselna ta dingin a ṭha a nih an lo ti hlak. A ṭha taluo, vawizana ei nui po khawm vitamin a nih ti kha ei hriet ding ni sien la. Le, mipui hai kuoma hril nuom i nei am aw? Aw. Vawizan hi mipui hai, viewers hai po po in chunga lawmthu ka hung hril ni sien la. Hriet thei am aw, an hnuoi deu. Aw, aw. Kan hriet thei. Vawizan viewers hai, mipuihai chunga in renga kuoma lawmthu ka hung hril nuom a. Hi sin, a ṭhen lem chu sin thaw ding tam tak nei dam a naw le buoi sa sa dam a hi taka in mi hung ṭhang pek hi kan lawm em em a. Chun hma tieng pei khawm ni sien la, in mi support na hi kan mamaw em em a. Mipuihai in rengin hma tienga khawm ni sien la, mi hung support pei ding cheuin fiel cheu a nih. Chun hi hun el raw se. Vawizan hi darkar 1 le minute 38 hun ei lo hmang ta, thlirtuhai a bula inthoka tawp chen le live-a hung ṭhangtuhai popo chu lawmthu ei hril a. Chun ei guest artist vawizana live stream dinga ei fielna ngai poimaw a, a hun intep taka khawm ni sien la, darkar 1 le minute 38 zet hun ei hang hmangpui ta a. Hi a chunga lawmum ei ti hle a. A hma tieng pei khawm a thil thawna ding peia, hla sakna tieng pang khawm ni sien la, chun a sin zawngna khawm ni sien la, kawng khawm ni sien la, Pathien malsawmna dawng pei dingin ditsakna insang tak ei hang inhlan ni sien la. Chun tuta comment a la zuk um lei khan ka la zuk suk tawp tawp a ni kha. Ei guest nu ngawtin comment a kei chu a host pa kha ka star. In mi star leiin kem ka star ve cheu. Chun viewers hai i hriet ding. Hi U Lalsinlien hi a channel, ama channel hi lo subscribe pek seng inla nuom a um a. A san chu Hmar hai hi a inchawisang naw em emin ka hriet a. Thil chite a sawt khawm a ni naw a kha, ama channel zuk subscribe ding khan chu. Zuk subscribe pek seng inla, inchawisang dil dil inla, Hmar hai khawm hi hi neka nasa lem hin ṭhang la inla ti chu ka zuk nuom a. Ama khawm hi chun entawn tlak a um ka ti khawp el a, ama hi hla sak thei, Hmar hla sak thiem, khawlai hmuna um khawm ni inla, a hung phawr dawk pei niin ka hriet a. Hieng ang hin inchawisang dan hi thiem seng inla ama ang hin ti chu ka hung hril ni raw se. Ka lawm taluo kei khawm. Le khang chen kha hun ei hmang thei ni sien la. Tuta ei hril ang deu khan vawizana ei guest artist Lalthazual Hmar Pathien malsawmna tam tak donga hma tieng fe pei dingin ditsakna sang tak kan hlan che a. Chun music video i hung siem pha khawma, thei tawp ṭhangin kei khawm a share-na tieng panga lo ṭhangpui ve dingin vawizan kan tiem ni raw se. In rengin mangṭha. Bye bye. Mangṭha le. Bye.